Pamiarsa, pemilu warsa 2024 sampun kajantenang olih pemerintah pacang kalaksanayang tanggal 14 Februari warsa sane jagi rauh. Nanging rauh mangkin pikobet kantun katampenin ring suang-suang KPU kabupaten kota, sakadi ring KPU Denpasar inggih punika meweh ngruruh tenaga panitia pemilih kecamatan PPK. Ketua KPU Denpasar Wayan Arsa Jaya maosang KPU Kota Denpasar sampun mungkah pendaftaran badan ad hoc penyelenggara pemilu warsa 2024 pinaka anggota PPK mawit tanggal 20 November kantos 29 November warsa 2022. Nyelehin saking pamargi pemilu miwah pilkada sadurungnyane, KPU Kota Denpasar kajantenang kantun meweh antuk nagingin wilangan pendaftar PPK puniki kapanggih sangkaning krama akeh sane nenten kadaut antuk madaftar pinaka PPK. Majanten mapaiketan dane muatang antuk nglanturang malih galah pendaftaran antuk nagingin anceng pinih kidik sane kabuatang nyabrang kecamatan. Ring sajeroning nampenin pikobet inucap, KPU Denpasar sadurungnyane sampun nglaksanayang sosialisasi ring makatah perguruan tinggi tur maprakanti sareng pemerintah daerah kantos desa kelurahan. Lianan punika, paiketan dane taler ngangge media sosial nyarengang selebgram antuk nyobiahang perekrutan PPK sane kaptiang sida akeh krama sane madaftar. PPK pacang madue tugas salami 15 bulan, mawit bulan Januari warsa 2023 kantos risampun pencoblosan pemilu ring warsa 2024. Ngeninin prasyarat pendaftaran pinih sor mayusa 17 warsa, nenten dados anggota parpol utawi nenten terdaftar ring aplikasi Sistem Informasi Partai Politik. Selanturnyane pacang kalaksanayang screening nglintangin Sipol antuk nguningayang kawentenan pendaftaran PPK inucap. Raris pendaftar sane dados anggota PPK ring kecamatan wantah anutin genah domisili. PPK sane kabuatang ring petang kecamatan antuk 20 diri. Sawilang kecamatan madaging limang diri anggota. Dadosnyane anggota PPK sane madaftar ring suang-suang kecamatan pinih kidik saking ping kalih wilangan sane kabuatang pamekas ring Denpasar pinih kidik patut wenten 40 diri pendaftar. Asmara Putra, Bali Post.